J'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup les langues et j'aime entendre le chant des langues, même quand je ne les comprends pas. Comme quand tu as un olivier qui est fatigué, qui ne donne plus de fruits, et tu greffes un bout de, je sais pas, d'olivier de nuance ou d'autre chose, et tac, là, ça repart, ça donne des fruits. C'est exactement ça qui arrive avec les arrivants. Parce que souvent, les arrivants, s'ils ont choisi cette langue, c'est qu'ils l'aiment. Oui, j'ai besoin d'apprendre, j'ai besoin des langues. J'ai besoin de découvrir d'autres facettes de l'humain. J'aime traduire et j'aime la langue française surtout. C'est pour ça que j'écris dans cette langue. Je suis vraiment rentrée dans la littérature par la langue française. Voyager et accueillir veut dire la même chose. Parce que quand on s'en va, on a l'impression qu'on va être accueilli par quelqu'un. En réalité, pour moi, quand on va chez l'autre, c'est nous qui l'accueillons dans notre regard. Pour moi, il faut avoir la modestie d'aller chez les autres. Donc, j'accueille les choses dans mon regard et je n'ai pas de... Généralement, j'essaye de ne pas avoir de préjugés, même si malheureusement l'éducation fait qu'on a d'une certaine manière des préjugés, mais quand je vais quelque part, oui, voyager pour moi c'est accueillir, c'est essayer d'apprendre, c'est accueillir l'image de l'autre, les paysages de l'autre, les langues de l'autre et les corps de l'autre, parce que les corps sont différents. Descendre. C'est des couloirs au regard horizon et bleu, des départs attendus et effrayés. Descendre, c'est la peur au ventre et le sexe tétanique. Des poètes se posent sur les places publiques tels des fantômes apeurés et s'en vont, semelles silencieuses. Une main tremblante parfois esquisse des paroles enfiévrées. Te rencontrer dans un faisceau lumineux, fait de la plage inaccessible et de toi, toujours inconsolable. Des navires se souviennent, se laissent happer par la blanche colline. Mon regard, cette ruine interminable de visages disparus, d'autres inexpressifs et maladroits. Un bourdonnement sourd m'habite et me pénètre. Nous vivons de ne rien dire, fermer les yeux, marcher dans l'arrière-scène d'une Casbah désertée. Errer en toi pour une germination de tendresse. Rêver au loin ton port ensoleillé, prendre tes rues à contresens. Et te retrouver au lendemain sous un arbre épargné, à l'entrée d'un immeuble, un soir d'hiver, où l'on s'obstine encore entre griffons et croquis.